السلام عليكم. Alors, une petite mise au point على الكورونا فيروس. الكورونا فيروس هذا اللي راهو داير ضجه وداير حاله ورعب كبير un peu partout. Donc قلت والله غندير لكم هاد la vidéo باش نعطيهم quelques informations, puisque عندي في ال service تما عندي, ils m'ont confié هاد la responsabilité في l'hôpital, عندي tout un service تاع هاد les patients corona وانا نسكريب بهم مع l'équipe تاعي. كاين à peu près واحد 20 patients qui sont hospitalisés. Bon, coronavirus, pourquoi? C'est un virus, كيما les virus تاع la grippe, كيما les autres virus. نعيطوا له coronavirus, c'est une famille نعرفوها تاع les virus, parce que عنده شغل comme une couronne. هذا le Covid 19, c'est un virus من famille كانت معروفه من قبل, عنده une couronne سميناه كورونا فيروس. علاش il est dangereux? Il est dangereux اولا parce que c'est un nouveau virus, ال corps تاعنا ما يعرفوش, donc on n'a pas assez d'immunité باش on se défend contre هذا الفيروس. وثانيا parce que يعدي بالخف, contrairement à la grippe par exemple. La grippe تعدي, par exemple كي واحد qui a la grippe راه en contact معاكم, il lui faut parfois une semaine, 10 jours باش يعديك. هذا au bout de 2 3 jours يقدر يعدي الناس. Donc le problème راه c'est que الناس كامل طيح مريضه en même temps, والناس كامل تروح les hôpitaux, و les hôpitaux ils vont se retrouver dépassés. واش صرا في الطاليان؟ كي les hôpitaux الناس كاع الغاشي يجي كبير, ils sont dépassés. كاين les graves, نسبه قليله تاع les graves, والاخرين ماشي graves. بصح comme tout le monde vient en même temps, les hôpitaux ما يقدروش ياخذوا en charge هاد les patients graves en même temps, ال matériel ما يكفيهمش. في الطاليان لحقوا وين واحد 70 سنه, واحد 65 سنه, ياخذوا تاع 65 سنه, parce que خلاصوا لهم الماشينات تاع هذيك l'intubation. نعاود نولي من بعد نقول لكم هادو les patients graves, qu'est-ce qu'ils présentent. Bien, كيفاش يعدي؟ يعدي par les gouttelettes de salive. لازم vraiment la personne تكون قدامك, وحنا نقولوا 1 mètre, mais هي généralement 50 سنتيمتر, باش واحد كي يهضر تروح ال gouttelette تاع البزاق من فمك لفمو, vraiment 1 mètre شغل يبزق لك في وجهك. Donc لازم vraiment يكون قريب. Donc الواحد باش ياخذ الاحتياط تاعو يتبعد غير شويه على la personne. Il faut savoir que الفيروس ما يقدرش يسيركولي وحده في الهواء, حنايا اللي حنا اللي on lui permet de circuler. العبد il permet circuler من واحد لواحد. كي الفيروس هو بفيدته il ne peut pas circuler tout seul. علاش هذه يعيطولها la transmission interhumaine. Donc يعدي soit par les gouttelettes تاع البزاق, soit كي واحد عنده الفيروس يتوشي un peu partout وانت توشي مورا هذاك المضرب. Bien, donc la période تاع la contagion, à quel moment الواحد يقدر يعديك؟ Souvent, imaginons انا عندي الفيروس, 24 ساعه من قبل نكون contagieux, ومن بعد عندي 3 ولا 4 jours après وين نكون contagieux. تسمى هذاك الفيروس يكون tellement قوي في ال corps تاعي, يعيطوا لها la charge virale, كي يكون قوي في ال corps تاعي تما وين نقدر نعدي. بصح من بعد au bout d'à peine une semaine هذاك الفيروس هذاك يطفى خلاص في ال corps تاع بنادم, و la personne, même si elle a contracté الفيروس, elle n'est plus contagieuse, ما تقدرش تعدي خلاص, parce que هذاك الفيروس هذاك في ذاتها خلاص راهو طفى, راهو برد. علاش نقولوا للناس نقول لهم ديروهم en isolement باش ما يعديوش. Mais au bout d'une semaine, هذيك تاع 15 jours انا عاودنا on l'a revu كيما قال الاخر, au bout d'une semaine la personne n'est plus contagieuse و elle peut recirculer normalement. Bien. Alors, parmi les moyens اللي داروهم actuellement, c'est نحوسو نحبسو هاد la contagion من واحد لواحد. كيفاش نديرو؟ Donc on demande aux gens de rester chez eux, parce que الناس كي تتلاقى بيناتها الفيروس يمشي من واحد لواحد, ومن بعد des milliers de personnes يتقاسوا. Parmi هذوك les personnes اللي يتقاسوا, il y a des personnes fragiles هما اللي seront gravement malades. Donc imaginez, دائما انا les malades تاعي نعطيهم un exemple, نقول لهم عندكم une forêt, النار شعله dans une forêt, كيفاش دير des fois باش تحبس هذيك النار؟ واش دير؟ Eh ben tu vas creuser tout autour باش هذيك النار elle peut pas, ما تقدرش تزيد تمشي tout au long de la forêt. هذاك le virus كي يكون واحد en contact نسيو كلنا نعزلوهم باش ما يعدوش الناس الاخرين. على هذيك الناس قالوا قعدوا في دياركم باش الفيروس ما يمشيش. Voilà. Donc les cas, de façon générale, il faut se rassurer. علاش il faut se rassurer؟ C'est un virus جديد والناس يعني بالخف ويقيس الناس كامل, على هذيك وقعت ضجه كبيره. Mais هي en grosso modo 98%, 98% des gens guérissent normalement. 98%, هذه لازم نقولها لكم ونعاود نقولها لكم, parce que الرعب هذا اللي راهي الحاله والضجه partout, صح c'est quelque chose de sérieux, ناخذوها au sérieux, d'accord. ومن بعد نقول لكم علاش لازم ناخذوها au sérieux, بصح c'est pas quelque chose de dramatique qui est fréquent. وين il y a eu des cas graves. Les cas graves اللي جاونا في ال service عندي وفي la réanimation, c'est des gens كان عندهم 58 ans, 59 ans, بصح ils avaient beaucoup d'antécédents. كان عندهم diabète ومرض القلب ولا عيانين وياخذوا دواوات وكلشي. On n'a pas vu des gens يعني qui étaient en parfait état de santé ولحقوا الحاله grave. مازال ما شفناهاش هذه en France. يعني pour rassurer un peu يعني tout le monde. C'est vraiment exceptionnel. تحت 30 ans, ça n'existe pas, il n'y a pas eu de cas décrit تحت 30 ans. Donc دراري صغار, il n'y a aucun risque pour eux, ils sont juste porteurs تاع الفيروس, d'accord؟ بصح الدراري صغار هما يقدروا يعديو الجد ولا الجده parce qu'ils sont contact معاهم. علاش حبسوا المسايد؟ Parce que الدراري عندهم الفيروس يمشي فيهم, ils vont pas développer de symptômes. Donc il est dangereux juste pour هذيك la population fragile. على هذيك حنا ce qu'on demande aux gens دركا كي يجونا l'hôpital, même يكون عنده الفيروس, يكون عنده يقول لك راني نسعل وعندي les courbatures وعندي الحمى، هذوما les signes تاعو الحمى، les courbatures والسعله, comme une grippe un peu قويه. ولا صبناه يريسبيري normalement، نقولوا روح للدار، ما كان حتى مشكل، parce que على بالنا بلي هذا c'est une forme bénigne، راح يبرا systématiquement. نشدو غير هذاك اللي il a une difficulté de respirer، ما يقدرش كاع يريسبيري، هذاك نشدوه. واش نديرو له؟ نعطيو له de l'oxygène en réanimation حتى ان شاء الله ال corps تاعو il va récupérer. C'est pour ça كعطينا نصيحه باش ما ناخذوش les anti-inflammatoires. واحد اللي موالف ياخذ les anti-inflammatoires، معليش، هذاك لازم ما يحبسهمش، لازم يكملهم، هذاك الدواء تاعو il est important. اللي ياخذ des corticoïdes، اللي ياخذ les anti-inflammatoires، هذاك ما يحبسهمش، يكملهم. Par contre واحد اللي تجي الحمى ياخذ les anti-inflammatoires, il faut pas. علاش؟ كي تجينا هذا الفيروس هذا، qui c'est qui va le combattre؟ ال corps تاعنا. ال corps تاعنا il va provoquer une inflammation، وهذيك l'inflammation هي اللي elle va combattre le virus. لو كان تاخذوا un anti-inflammatoire, eh ben تنقصوا les moyens de défense تاعكم. على هذيك تاخذوا ال paracétamol, mais ما تاخذوش les anti-inflammatoires. Comment on va se protéger؟ On se protège, نديروا la solution hydroalcoolique، وواحد كي ما يلصقش في الناس، هذا ما كان. تقدروا تخرجوا، تقدروا pouvez aller faire des courses, mais الواحد برك ما يلصقش في الناس، هذا ما كان. ياخذ احتياط، ياخذ مسافه صغيره ويدير la solution hydroalcoolique. وثانيا, pour vous rassurer, a priori كاع les études ils l'ont confirmé، هاد الفيروس sur هاد les espaces هادوما كيما الطابله كيما الكراسه ما يعيش pas plus de 3 heures. Donc même ولا واحد توشا عنده الفيروس وتوشا كاش مضرب ولا وتوشا كاش حاجه, au bout de 2 3 heures il va disparaître يعني spontanément. ماشي الواحد يقعد يحك في دارو ليل ونهار وكلش. Ce qu'il faut nettoyer و désinfecter, c'est les poignées وين واحد يدخل الباب ولا، هذا ما كان. Mais du moment كديروا les solutions فيكم وتاخذوا une petite distance, ça suffit largement. Donc على هذيك la situation صح il faut la prendre au sérieux، بصح il faut pas dramatiser aussi. هام l'Angleterre par exemple قال لك حنا ما ناخذوا حتى الاحتياط، نخليو كلش باش هكذا الناس كاع يحكموا الفيروس, ils seront immunisés comme un vaccin، هكذا tout le monde est tranquille. Bon, فرنسا والجزائر كلش خداو هاد la situation هذا باش يحبسوه، parce que الفيروس لازم يحبس، شغل كي طفيه، ما تخليش يزيد يعني وحده وحده، شغل يطفى spontanément. Par exemple نهضر على اصحاب القبه les plus fragiles, c'est les parents. Donc كي تدخلوا لي تروحوا تشوفوهم ولا تطلعوا عليهم, il faut se frictionner les mains déjà, la solution hydroalcoolique, d'accord؟ و honnêtement éviter التسلام, parce que les plus fragiles dans tout ça, c'est les parents. Il faut penser à une chose: même si حنا la population هكذا تسمى moins de 60 ans ولا même 70 65 ans, il y a quasiment pas de risque، بصح il faut penser aux autres. قال انا par exemple انايا اني des fois نخمم نروح للجامعه ولا ما نروحش، ماشي نخاف عليا، نخاف انا نعدي هذوك الشيوخ اللي راهم تما. Donc الواحد il faut qu'il ait هاد le raisonnement. قال انا ان شاء الله même ولا قاسني, ça sera une forme bénigne 98%, ça va، بصح ما لازمش نعدي واحد يكون fragile، même ولا كان صغير وعنده plusieurs maladies، هذا fragile، ولا une personne âgée. Donc c'est pour ça qu'il faut être prudent, éviter التسلام pour momentanément, parce que c'est التسلام, le contact هو اللي يعدي. On peut ne pas avoir aucun symptôme، هذه لازم تعرفوها. On peut être un porteur sain، نقدر يكون عندي الفيروس وما عندي حتى symptôme، نسلم على واحد، نخمس مع واحد، نعديه، هو يجي les symptômes. Donc الواحد يفيتي يخمس، يفيتي يسلم، ياخذ un peu une distance ويمسح يديه ويعيش le plus normalement possible. الفيروس ما راحش يصوتي 5 مترات لواحد لواحد وما راحش يمشي في الهواء من واحد لواحد. Non, le virus يمشي من عبد لعبد. باش يمشي من عبد لعبد لازم هاد العبد الناس يتقاسوا ولا واحد. البصقه تاعو تروح الفم الاخر. Donc il faut vraiment être proche. En dehors de ça, الفيروس ما يقدرش يقيسكم. Donc ça, il faut vraiment être rassuré. انا j'ai eu des cas في ال service, des infirmières مرضوا كلش. واش درنا؟ قال OK, tu es positif, ادخل لدارك. في الدار واش دير؟ البس masque. Donc تلبس هي un masque باش ما تعديش الاخرين، عايشه مع ولادها normalement، تلبس un masque، تواسي في la solution hydroalcoolique وتسنى. Au bout d'une semaine, elle est plus contagieuse. La majorité, ils ont repris الخدمه au bout d'une semaine. Donc باش نقول لكم باللي voilà, mais الحاله راهي ضجه كبيره parce que يمشي بالخف، يعدي بالخف. ولو كان par exemple نعطيكم un exemple، هاي لو كان imaginez يجيوك l'hôpital 100 واحد كاع مكسرين من يدهم. Tout le monde va être dépassé. Le radiologue sera dépassé, le chirurgien sera dépassé, l'autre sera dépassé. Donc, كسر يكون banal. Mais يرجع grave parce que السيد بالك وصلوا الدم، ما قدرناش ناخذوه en charge وما نقدروش نوبيروه qu'au bout de 3 ولا 4 jours. هذا هو هذا الفيروس. Le fait اللي يعدي الناس كامل والناس كامل تروح l'hôpital, eh ben les hôpitaux sont dépassés pour les prendre en charge. على هذيك درك حنايا واش درنا؟ درنا une consultation عند باب السبيطار. Même الناس عندهم الفيروس، حنا on fait plus de tests. Même على بالنا عنده الفيروس، عنده الفيروس، نشوفوه يقدر يسبيري normalement، روح للدار، انت tu n'es pas grave. وناخذوا غير les gens graves, pour vous dire que بلي c'est pas quelque chose de dramatique. لو كان جا grave، لو كان on hospitalise tout le monde. انا on hospitalise pas tout le monde, on hospitalise غير vraiment اللي il est dans un cas extrême. Les médecins généralistes, là 98% يردوهم واسمو، يردوهم لديارهم. Donc pour vous dire que il faut prendre les choses au sérieux، الواحد لنفسه و surtout الاخرين, d'accord? و يعني il faut pas aussi dramatiser, il faut pas الواحد يدخل في واحد les trucs et tout ça, parce que نقولها لكم ونعاود نقولها لكم, c'est exceptionnel, exceptionnel pour que les gens jeunes à moins de 65 ans ont été atteints de quelque chose de trop grave. Voilà. هذه هي. Je voulais absolument faire une mise au point. Voilà. ولا عندكم des questions ولا voilà, mais rassurez-vous. وثاني احنا مسلمين، الواحد يقرا اذاكر الصباح، يقرا اذاكر المساء، ويقرا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. يقرا هاد الخطرات الصباح، يقرا هاد الخطرات العشيه، وراهو في ذمه الله. Voilà، اللي كتبها ربي الواحد ما يبعد، بصح الواحد ياخذ الوقايه باش ما يأذيش نفسه وما يأذيش الناس الاخرين. Voilà, donc le réflexe que vous devez avoir pour finir: دائما تدخلوا للدار، faites la solution hydroalcoolique, d'accord? Voilà. و les personnes âgées, évite الواحد يروح يسلم عليهم ولا pour ne pas les contaminer. Voilà, mais انايا personnellement مع الدراري je peux pas, je continue à être en contact avec eux وكلش، الواحد ما يعزش روحو. Mais essayez, les gens qui sont fragiles, essayez éviter هذوك les gens fragiles باش ما نعديوهمش. Voilà. Mais il faut vraiment être rassuré, il faut pas dramatiser, il faut pas الواحد كيما يقولوا يضخم الحالة. ديروها هذه mon dernier mot: 98% de chance des gens guérissent normalement de ça. 98% يبراو complètement sans aucune conséquence. Allez, السلام عليكم. 1, 2, 3, vive l'Algérie.